Beginilah kondisi kebun depan rumah setelah diguyur hujan yang cukup lebat waktu siang hari ya. Tadi hujannya cukup besar sekali teman-teman ya. Nah, kurang lebih seperti ini hujannya cukup lebat, ini mengguyur kebun pekarangan. Setelah agak cukup lama juga ya kemarau dan beberapa hari ke belakang udara cukup panas. Alhamdulillah sekarang akhirnya turun hujan ya. Udara sudah mulai sejuk walaupun di sini siang hari habis duhur ya teman-teman ya. Sekitar jam 12 siang ya, jam 12 lebih. Jadi biasanya kalau jam-jam segini itu cuaca cukup panas sekali ya. Tapi sekarang alhamdulillah turun hujan sehingga cukup sejuk saat ini ya.